Islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa iyamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithluh. Kalau kamu pernah ditimpa suatu musibah, maka sesungguhnya orang-orang sebelum kamu juga pernah ditimpa musibah yang lebih parah daripada kamu, lebih dahsyat, lebih hebat daripada kamu. Mereka bersabar, mereka bertasbih, mereka mengagungkan Allah. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Demikianlah kami gantikan hari-hari itu silih berganti. Untuk apa Allah ganti? Waliya'lamallahu alladziina aamanu wa yattakhidha minkum syuhada. Allah ingin melihat dua. Mana orang yang istiqomah dalam iman dan mana yang mati sebagai syahid. Saudara-saudara kita sudah mati sebagai syahid, tapi kita syahid belum dapat, maka mana yang imannya kokoh kuat istiqomah. Alladzina qalu rabbuna Allah, orang yang berkata Rabbku Tuhanku Allah, tsumma istaqamu, istiqamah mereka. Tatanazzalu alaihimul malaikah, maka malaikat akan turun. Apa kata Allah? Apa kata malaikat? La takhafu, jangan kau takut. Wa la tahzanu, jangan kau sedih. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Berbahagialah engkau mendapatkan surga yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala. Jaga hati, jangan marah, jangan mengamuk, jangan stres, jangan depresi. Wal yasa'al baituk, wal yasa'aka baituk. Lapangkan rumahmu, lapangkan hatimu. Rabbi shrah li sadri. Bukankah sudah kulapangkan hatimu? Rabbi shrah li sadri, lapangkan hatiku ya Allah. Wa yassir li amri, mudahkan urusanku ya Allah. Yafqahu qawli, buat bicaraku lancar, paham orang. Oleh sebab itu maka banyak-banyak membaca alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak. Sulit, susah, payah. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idza faraghta fansab. Bila dah lepas dari satu aktiviti, jangan stop, jangan berhenti, pindah pada aktiviti yang lain. Wa ila rabbika farghab, dan tetaplah berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Berharap kepada vaksin, belum tentu dapat. Berharap kepada dokter, dokter pun dah mati. Berharap kepada hospital, tak ada tempat sebab banyak orang sakit. Satu-satunya harapan hanya kepada Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih, sesiapa sahaja yang berharap kepada Allah, hendaklah dia menyiapkan dua bekal. Falyamal amalan salihah, hendaklah dia beramal saleh, wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Jangan mensyirikkan Allah dengan apapun. Apa makna jangan mensyirikkan Allah dengan apapun? Jangan terlampau berharap kepada selain Allah. Berharap kepada vaksin. September 2021 baru ada, kata Bill Gates. Jangan berharap. Berharaplah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ikhtiar, duduk di rumah, aktiviti, banyak beribadah, dilapangkan Allah hati. Tidak ada tempat yang lebih sempit daripada lokap, daripada jail, tempat Said Qutb. Said Qutb ditempatkan di dalam lokap gelap di bawah tanah, tempat sampah. Semua penjara di bawah tanah itu sampah paling busuk, ditempatkan di hadapan lokap Said Qutb. Tapi hati dia lapang. Sebab apa? Hati yang bersama Allah akan lapang walaupun di tempat yang sempit. Hati bersama Allah akan terang walaupun di tempat yang gelap. Tapi hati yang kosong tidak bersama Allah akan terasa sempit walaupun di padang. Hati yang tidak bersama Allah akan sempit, gelap walaupun di tempat yang terang benderang. Apa buah daripada lokap yang sempit gelap itu? Keluarlah tafsir fi zilalil Quran, di bawah naungan Al-Quran. Al-hayatu fi zilalil Quran ni'mah. Di muqaddimah tafsirnya dia tulis, Al-hayatu fi zilalil Quran ni'mah. Hidup di bawah naungan Al-Quran itu nikmat. La ya'rifuha illa man dzaqaha. Tiada sesiapa pun yang tahu tentang nikmatnya kecuali orang yang pernah merasakannya sahaja. Rasakanlah kenikmatan dalam hati dengan banyak ibadah, dengan banyak zikir, dengan banyak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab.
Okey Ustaz, terima kasih. Berkenaan dengan topik kita pada hari ini, hikmah di sebalik kejadian, nak tanya kepada Ustaz, apakah yang sebenarnya Allah nak tunjukkan kepada kita? Apakah di sebalik kejadian ni, apa hikmah ataupun ibrah yang Allah sedang tunjukkan kepada kita semua tentang kekuasaan Allah? Kita tahu COVID ni satu ciptaan Allah, dan sebenarnya apa yang sebenarnya Allah sedang lorongkan kepada kita, apa yang Allah sedang tunjukkan kepada kita, dan apa ibrah yang kita dapat belajar daripada kejadian sekarang ni Ustaz? Fa'tabiru ya ulil absar. Ambillah ibrah pelajaran bagi orang yang absar, yang hatinya terang. Sebab ini bukan masalah mata. Innaha la ta'mal absaru. Sesungguhnya yang buta itu bukan mata, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Yang buta adalah hatinya, kerana tak boleh lagi melihat hikmah yang diberikan Allah Ta'ala. Hikmah terbesar adalah menghilangkan, menyadarkan tentang manusia yang sombong. Dulu orang bertanam padi, dia akan berdoa pagi, petang, siang, malam supaya jangan sampai hujan lebat turun, padinya mati, supaya jangan sampai padi dimakan tikus, supaya jangan sampai. Hari ini orang tidak lagi berdoa. Sebab apa? Sebab tiap-tiap bulan dia makan, tiap-tiap bulan dia dapat duit. Orang sombong. Manusia sampai pada puncak kesombongan. Mengatakan Tuhan sudah mati. Mengatakan Tuhan tak ada. Mengatakan masih adakah masa depan bagi Tuhan. Mengatakan layakkah kita masih percaya pada Tuhan pada zaman modern ini. Hari ini Allah sedang tunjukkan kuasanya. Betapa orang-orang. Akhirnya siapa yang tak bertuhan hari ini dia bunuh diri. Stres. Depresi. Suntuk. Sempit dunianya. Wa may ya'shu 'an dzikrir rahman. Siapa yang hidupnya tidak mengikut tuntunan Rahman, Allah Ta'ala. Nuqayyid lahu syaitanan. Kami ikatkan ke dalam badannya itu syaitan. Fahuwa lahu qarin. Syaitan itu selalu berbisik kepada dia. Asyaitanu ya'idukumul faqra. Setan itu selalu membisikkan kefakiran, kekurangan, kesakitan, kemelaratan. Wa ya'murukum fil fahsya. Dan dia selalu menyuruh kamu buat jahat. Tak ada masa depan. Tak ada vaksin. Tak ada sehat. Tak ada. Bunuh dirilah engkau. Matilah. Akhirnya banyak yang bunuh diri. Tapi orang-orang yang dia berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yashrah sadrahu lil Islam. Dilapangkan Allah Ta'ala hatinya. Adapun orang-orang yang tidak mendekatkan diri kepada Allah, yas'adu ka'annama yas'adu fis sama'. Dadanya sempit seperti dia naik ke atas langit. Macam mana kita naik pesawat take off? Sempit, telinga pekak, kepala sakit, hati sempit. Begitulah mereka. Tapi hari ini ditunjukkan Allah SWT. Wabah yang datang ini adalah azaban liman yasha'. Dia menjadi azab bagi sesiapa sahaja yang dikehendaki Allah. Rahmatan lil mu'minin. Dia akan menjadi rahmat bagi orang-orang yang beriman. Kita ingin dapat rahmat, bukan azab. Wallah. Okey Ustaz. Sekarang ni kita dah cerita berkenaan dengan hikmah, apa persediaan dan sebagainya. Jadi seterusnya Ustaz, apakah tindakan kita yang kita perlu lakukan sekarang ni Ustaz? Ati Allah, taat kepada Allah SWT. Wa ati'ur rasul, taat kepada Rasulullah SAW. Wa ulil amri minkum. Ikutlah apa kata Datuk Mufti, apa kata Menteri Agama, apa kata Prime Minister. Wa ulil amri, orang-orang yang mengurus urusan. Selama mereka adil, selama mereka amanah, selama mereka menjaga rakyat, maka ikut saja. Sami'na wa ata'na. Maka insya-Allah dengan banyaknya tasbih, tahmid, zikir, salawat, Allah akan jauhkan kita dari malapetaka bencana musibah ini. Kemudian di hari baik, bulan baik ini, tak ada yang dapat dilakukan selain mengisi dengan program-program. Yang belum pandai lagi mengaji, inilah masanya mengaji. Baca Iqra, baca Quran. Latihan menulis. Latihan menulis, bagaimana menuliskan. Sekarang ada tulisannya dah ada, kita tinggal ikutkan saja menulis. Banyak aktiviti yang boleh kita buat. Dengar tazkirah. Tazkirah sifat 20, wujud, tidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu binafsi, wadaniyah,
qudrat, iradat, ilmu, ayat, sama, basar, kalam. Selesai akidah tauhid, pindah ke fiqh. Fiqh salat, fiqh zakat, fiqh puasa, fiqh haji, fiqh musik, fiqh jihad, fiqh siasat. Banyak yang belum kita tahu tentang Islam. Kita dengar. Cari ustaz-ustaz kita, tuan-tuan guru kita. Begitu banyak di Malaysia. Oleh sebab itu maka aktiviti kita terus tambah tiap hari. Sebab kalau kita fikirkan dia tiap hari hanya menonton tentang COVID, kita mati. Bukan kerana COVID-nya tapi kerana stresnya. Hilangkan itu semua, kita buat aktiviti lain. Kita cari aktiviti yang banyak. Dengarkan tazkirah, ambil pelajaran, ambil hikmah. Maka insya Allah tak lama rasa waktu berlalu, Allah akan lepaskan insya Allah. Wallahu a'lam.